De Sozialminister Mars Di Bartolomeo huet sech fir nohalteg Reformen an der Renteversécherung ausgeschwat. De Rentesystem misst sech a sengen Aen ganz dréngend der Gesellschaft upassen. D'Liewenserwaardunge vun der Bevëlkerung sinn nämlech geklommen. An och muss de Pensiounssystem de villen zukünftege Pensionnairen ugepasst ginn. Wat senger Meenung no guer net a Fro kéim, wier d'Eropsetze vum legale Pensiounsalter. Dëse läit den Ament bei 65 Joer. D'Lëtzebuerger Investmentfirma Genie Capital wäert déi schwedesch Autosmark Saab net iwwerhuelen, sou d'Firma vum Gérard Lopez an engem Communiqué op hirer Internetsäit. Genie Capital hat am Virfeld zesumme mam Formel-Eent-Chef Bernie Ecclestone eng Offer ënnerbreet. Am Communiqué heescht et awer elo, datt et zäitlech einfach net duergaang ass fir Saab en detailléiert Konzept mat Zukunft ze entwéckelen. Genie an Ecclestone waren ugangs Januar an d'Renne fir Saab mat erageklommen. De Pilot vun der am Libanon ofgestierzte Passagéiermaschinn huet dem libanesesche Verdeedegungsminister no virum Ongléck déi lescht Instruktioune vum Tower ignoréiert. De Kontrolltuerm zu Beirut hätt de Pilot vun der Ethiopian Airline wéinst engem Stuerm opgefuerdert zeréckzefléien. Hien hätt dës Opfuerderung awer ignoréiert a wier an déi entgéintgesate Richtung weidergeflunn. D'Maschinn vun der Ethiopian Airlines war kuerz nom Start mat 90 Mënschen u Bord erofgefall. Bis ewell konnten 24 Doudesaffer gebuerge ginn, Hiweiser op Iwwerliewender ginn et keng.